Swi kobor bai warjagwi sago dukhu manjak khoroksini borok. Patimung swrangsal phungo Khowai Subhas Park amchaio. Patimungno twi amchai gwnangwino nukjakha phlaka phlak. Haino hai swi koborni kirimao kwlaiwi uanama tei kwmangmao kwlaijak Khowai Subhas Park amchaini tongkosong lukurok. Swrangsal phungo Khowai Subhas Park amchaio manjak khoroksini bororok swi kobor bai warjakmani koktwma. Patimungno twi Khowai Hangkor sakhamnokni saknainairok sakha, swrangsalo Khowai Subhas Park amchaio thanglaisu khlainai khoroksini bororok swi kobor bai warjakha hwnwi. মানে পাগলা কুকুরে খুব সম্ভবত এটা কামড় দিয়েছিল। সাতজন এখন আমরা মর্নিং শিফটে আইছে। আমরা তারা প্রাথমিক চিকিৎসা করে তারা দেখছি এবং অবজারভেশনে রাখতেছি। সাতজন এ যাবৎ আইছে। তারপরে সাইডে দিয়ে যাইতেছে কুত্তাটা, হঠাৎ করে কামড় দিয়েছে। ও, কোন জায়গায় তুই ঘটনাটা? এই তো, এই এন বাজারের আড্ডা। তে নাম কিতা? যে কাকলি ঘোষ। ও, বয়স কত তাই না? 45। 45 না? বাসা কোনানে? Patimungni yagulo dakti dakti khe sago dukhu manai thimrajakrokno Khowai Hangkor sakhamnogo rohorjakha. Yang tei khaksa phaising Khowai amchaio swi kobor warjakmani patimungno twiwi bwkhakse administration tei municipal council o sahorjakha koktwma. Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.